Cela ucule nam man, please. Sure. Hayibo. Ndithi ewe kaloku ngamamenemene ngamalume into ezinomona, ewe kaloku ngamamenemene ngamalume into ezinomona, ewe kaloku ngamamenemene ngamalume. Hayibo, sure. Ngamamenemene ngamalume into ezinomona, ewe kaloku ngamamenemene ngamalume into ezinomona, ewe kaloku ngamamenemene ngamalume into ezinomona, ewe kaloku ngamamenemene ngamalume into ezinomona. Bendinityisa ngegusha, kodwa ze ningakhali, bantwana bam. Ngenye imini udadewethu uzawuza negusha, ndiyixhele, ndinityise njengoba ningenisela mntana. Lo mtshakazi makangenayo endlini kukhutshwa imali, kuthiwa utyiswa ukutya. Botyani nantsi, ndithi abantwana banxele nabo, nantsi i-200 ndiyibekile apha. Onothando nabo ndiyabatyisa ngoba basele, kodwa igusha kumele iwele abantwana. Ndiyayithatha. Mandibulele, mandibulele, thatha. Ye Dabs, mandenze ilizwi kuba umntu nethetha ufuna impendulo. Mandithi ndenza umkhulu umbulelo ngezandla zombini. Intle le nto uyenzileyo, nokuba bekukho ntoni uzawuqonda umntana, kuba kaloku siyazazi izinto ezisibambayo kweli xesha likhoyo. Ndisithi enkosi, nomnye ongayazanga le nto uyenzayo, kodwa ke namhlanje uzawuyazi noqala ukuyibona. Enkosi, ndithi ndibulela kakhulu ke bomama ke. Sizamkhupha ke ngoku umntana wethu, siye phaa kulaa ndawo, nimlandele ke nina ke. Niye kulaa ndawo yenu, nanibuya phaa ke ngoku ke uzawuba phinde ke ngoku sihlaleni phantsi bomama bethu, sohoyeni into zethu. Ukhona utata uthi ufuna uthetha utata. Khwekazi, yazi kukho into entle oyenza apha phambi kobuhle babantu. Zange yenziwe le nto ngabanye abantu. Abantwana bakokwenu bagcinile, sebenethemba apho kuwe. Le nto uyenza apha phambi kwabantu ayenzeki le nto, kodwa ngenxa yabantwana bakho uqale ke kusukeni uzokuphela ekupheleni. Wenze umbulelo omhle, wenzele abantwana bakabhuti wakho nangomso bebenayo inceba kuwe songasekho wena. Ndimkile. Iqudu lam da. Nequdu lam. Uzotya phaa. Makeze ngapha abantwana bam ne. Izani kweli cala, abantwana bam, bangabefika apha esitulweni. Izani kweli cala, izani ngapha futhi. Izani kweli cala, izani ngapha futhi, boys. Bambe lo qudu kanjalo. Sizele, sizele, sizela madoda. Sizele, sizele, sizela madoda. Sivela khona. Zibela inyawo zinodaka, zibela khona inyawo zinodaka. Wafulele namantwe. Molweni. Kuthiwa kungena umama kuqala. Okanye kungathiwa kungena one one. Mntanam, ndondasebenzela. Halo, ndizamela wena mntanam, ndondasebenzela. Ndizamela wena. Thatha into zakho. Ule mali yini mntana? Nisise mntana. Ule mali Bambe mama. Ndizovuyisana noLihle ngunyana wam obuyileyo entabeni. Ndiyavuya kakhulu, bekungekho lula. Ndibulela ke nekhankatha lakhe uSibusiso, indlela ayidlalileyo ngokugcina unyana wethu. Lihle, namhlanje uyindoda, bathi ke awuyondoda kuthi, ungumntana, ungulalihle besimazi, lalihle besithi xa simthuma athumeke. Ndithi kuwe ngoku uzafunda ugrade 12. Ndifuna uqiniseke ezifundweni, ujonge iincwadi, uyeke yonke enye into njengomntana. Into yokuba ngaba ngoku kuthiwe uyindoda, sikwenzele nje isiko, but wena usengulalihle, ungumntana, uzawube ngumntana ubuye uthumeke. Ndizokunika ke nantsi ingubo ozawulala ngayo, ndiyishiya ke nale 200, uyawuthi uzithengele ezinye izinto. Ndiyabulela. Oh, ngubani ubunzima? Yini mntana mna? Ndizamela wena. Uyindoda ngoku. Sibulela ukubuya kwakho. Sibulela nokomelela kwakho. Ngoba ke akuhlali kukulula. But ngoku ukhulile. Uqhubeke ngenhlonipho lekunayo ebantwini abadala. Uqhubeke ngenhlonipho lekunayo endlini. Uqhubeke kumamele xa kuthethwa nawe. Nathi ke sizawuzama ukuhlonipha njengomntana wethu. Nantsi imiqamelo. Nkosi. Ungavuki emini le miqamelo. Ulale kuyo kodwa ungavuki emini. Nantsi 50 rand, sisithele idrink. Nkosi. Yini nje ufela nkosini na? Watsho mntana. Baba nje ufela nkosini na? Ndizamela wena mntana. Baba nje usebenzela amatyala. Ndizamela wena mntana. Ndiyasebenzela. Lihle mntanam, uyindoda ngoku. Moyi moyi, moyi moyi ke igama lakhe ebesimbiza ngalo. Uyayazi eKlerksdorp, ebebizwa moyi moyi. Ndim lo, ndingumamakho, ezundibiza umama. Ndiyakuthanda mntanam, sibulela ukunyamezela kwakho. Uhambile ngoku, ubuyile, uyindoda. Akuthiwa ke xa uyindoda uzawungena kulaa mnyango waphaa kagogo, athi ugogo xa ekubuza ubuye ebusuku, uthi ndiyindoda ngoku. Usengumntana phaa kugogo. Phaa endlini nakuthi ke usengumntana, njengoba ungumntana kakade uyayazi indlela esikuthanda ngayo nawe, njengoba uthanda ngayo abazali bakho. Hlala unguloo mntana, mntanam, usihloniphe njengendlela ubuhloniphe ngayo nabantu, bubahloniphile, uhlala ubahloniphile ngaloo ndlela ububahloniphe ngayo. Moyi moyi, ndiyakuthanda mntanam. Enkosi. Kule migudu ingaka ndizamela wena mntana. Ndizamela wena mntana. Molo sheshe, nangu ugogo wakho mntanakhe, uhlala nayo pha endlini. Ubani umxokisa ugogo xa othukileyo, ugogo umke ubuye uhleke ude gogo bendincokola. Ndifuna ke mntanam ungajiki wena, uyazi uba umama wakho ngulo ugogo, ubabona oomama bakho kodwa uyazi umama wakho ngugogo, uhlala naye phaya endlini. Uzungajiki ke lihle, nasesitratweni lihle ungajiki, uthandwa ngabantu bonke kalapha esitratweni. Wena uneetshomi apha esitratweni zakho, iitshomi ezingakuhlutheli ebubini, ezikubeka endleleni iitshomi zakho. Mntanam uzungajiki ke ngoku, uhlale ungulolihle unguye, uthandwa nangabantu abadala kule Jamestown, uthandwa ngoomalume bakho kule Jamestown, balile ukulila iinyembezi xa bathetha nawe. Mna ke ngondithi mntanam uzungajiki, uhlale ungulo mhlobo sasikhulise ngawo. Uyayazi kokwenu akho noquqa etrongweni, kowam umzi akho nomnye waquqa etrongweni. Wena ukhulele ke lo hlobo, wakhulela koomama bakho, wakhulela kutata wakho, umbonile ngosebequqa ebuyelela kutata wakho, kuba kaloku wena ubulizinyo, ubungamazubulo kubazukulwane bam apha endlini, ubungamazubulo, unguhlala ndibona umzukulwane ngawe. Uzungandiphoxi ke mnana, uhlala uhleli, uhlala usazeka nalapha elokishini, waziwe ngabantu uba ngulaa lihlu unencumo, ungakwazi uthetha, ungakwazi uphikisa, uhlala unjalo ke mntanam. Ndim umakhulu wam endlini, awucingi uphikisana nomakhulu wena, awucingi nokuthi makhulu andizuyenza into ethile. Ndikwenze indoda namhlanje kuba ndifuna uhlale phaa kulaa ndlu, ungabi yondoda ezandibetha phayana uthi makhulu ukhuphe imali yakhe epeyi, ikhuphe yonke ndiyayifuna. Uhlala unje ke mntanam, ngowena ubungafuni nemali kugogo, ubuvele ufune koomama bakho, ubungacingi ibingugogo uthi akubele ngaphandle koomama bakho akuphe, ubungayifuni imali kubo mntanam. Uhlala unjalo ke, ndiyakubulela, uhlala unjalo wena sibumzukulwana. Athi kanti ihlanza sakho sihle kulo mntana, ukhule akhule nawe nigcinane wena. Ndicela loo nto ke ngoku kweni, ndicela umonde kuni kuba abanye abantwana kaloku umntana usumone nango yintoni ngoku. Hayi, sibuyile thina sidini, anidinwanga, sithaba simbona uhambe naye wabuya naye, nanku phakathi kwethu ke ngoku. Nihlale ke ninjani, ndinibulela bonke abantwana bam, ndinibulela nonke, nihlale nigcinana ninonke ninonke. Nabanye ndibabona ngoku ngenxa kalihle ubethanda abantu engongumntana osinathi, babona ngoku uba ulihle engekho simbeke phaa, ndababona uba na utyhini lo mntanam uphila nabantu mos, uphila noomali bakhe. Uhlala unjalo ke mntanam, ungajiki. Sathana.